Wałbrzyk znalazł się na ósmym miejscu spośród 66 największych polskich miast, które mają największy udział terenów zielonych. Zieleń w Wałbrzyku zajmuje jedną trzecią miasta. Według rankingu spośród 66 największych polskich miast, tak zwanych miast na prawach powiatu, Wałbrzych znalazł się na ósmym miejscu pod względem największego udziału terenów zielonych, czyli lasów, parków, dzieleńców i terenów zieleni osiedlowej. Na pierwszym miejscu w rankingu znalazł się Sopot, za nim Zielona Góra i Gdynia. Odziwo przemysłowe Katowice znalazły się na czwartym miejscu. Dalej Koszalin, Jaworzno, Bydgoszcz i na ósmym miejscu Wałbrzych. Za Wałbrzychem na dziewiątym miejscu sąsiednia Jelenia Góra i na Śląsku. To wynik z zestawienia przygotowanego na podstawie danych GUS przez portal rynekpierwotny.pl. Portal podzielił to zestawienie na dwie części. W pierwszej uwzględnił udział terenów zielonych w powierzchni miasta, włączając to w lasy. W drugiej wyłączył lasy, biorąc pod uwagę tylko pozostałe tereny zielone. Udział lasów parków zieleńców i terenów zieleni osiedlowej w powierzchniach miasta w Sopocie jest to 58,5%, w Zielonej Górze 53,1%. Gdynie, Katowice, Koszalin, Jaworzno, Bydgosz od 34 do 45%. I na ósmym miejscu Wałbrzych 32,6%. A ranking znajdziecie również na portalu wałbrzych24.com.